Rumah Panjai Kitai. Ya, tabi peninga selamat kitai betemu baru. Kitai diatu nya agi nampung cherita mengga tu kujung ke agi. Enda iya entu bangat lama agi pelaba aku ka nyau ka abis ga iya. Diatu kitai nyumanggai ngagai tusun ti ke 31. Tusun ke 30 kitai ninga sida serumah enggau semua bala pengabang iya ke datai ngagai gawai ba rumah entas nya tadi sama bela begau magang ngirup ai ke udah dipantun ke buri seduai mengga. Nya alai pelaba ka aku uhh leka pantun ke disebut nya uhh lebuh tu tadi bisi agi nya da datai sepi aku ne pia ku kita. Nya meh kasih endar umur tu nya udah majak longgar enti enda pia rindu amat ne ngesuh ka pantun betundi bebuti lebih agi enggau sida ke indai indai orang iya ke bisi anak dara lalu pia mega enggau indu dara empu laban pantun tu sigi endang dikena kitai bebuti betundi lebuh maya bisi pengerami. Iya nya alai kitai ninga ba ujung tusun ke 30 nya menga tu mantil bini iya empu. Nyadi indu bukai sama bela udah bekesirut ngirup tuak ke disedia ke sida iya ba ruai dia tadi. Tang meh bangan tu agi gegenung iya merening kiba merening kanan ke. Nya alai ku cherita meda bini iya tak agi gegenung lalu bedau ngirup baka indu bukai dia da mengga tu enda liat ati dia nya tadi neh. Tak angkat iya lalu nanggung tuak ke enda udah disediaka diri ke bini iya empu bangan nya tadi. Nama lalu depan ti mangga dia meh bini nya tadi tadi rup iya udah nya nih. Ni iya lalu disintak bangan peda tak lama. Enda lama udah nya peda langkang ai pulut bangang dandang nyentuk ke burit setitik nadai magi orang penyu mayung udah nya meda seruai melaki bini nyu bepantil au. Nya baru tau amat ke bini raja berani pia ku jaku orang sebelah tisi. Au tembu nya tadi sida perlu sama ngirup magang deh nya laban tuak enda sigi mayuh. Tak kengka ai tuak iya ke udah da bantai ke sida keruai yen tadi abis magang dirup sida. Ba iya nya nyamai ba iya nya enda au laban semua udah beperansang ninga pantun ne mengga seruai buri nya tadi. Meh berauh ku cherita weh. Amat nyun kasing kia tajau sebelah ruai nya dia empa pemendar iya ke ngirup. Au nyadi tudah ukam enda entu baga iya enda entu enggau orang rami tang duduk ba ruai empu ngemata ke orang ke nyau betabu ba ruai sida entas. Iya ke nyelai endar ka uhh tuak tu. Tu utai ke rasai ka aku empu tu lebuh agi biak biak munya deh. Tuak kadang kadang mula iya masam deh ngirup iya asai buak sala au. Tang udah nya enti udah ada pantun ke orang lebih agi ti pantun nya tadi nyau muji nuan pantun peransang orang nya tadi. Ukai meh main tuak nya tadi amat tau bebali manis. Nyadi aku empu udah suah ngasai ke utai baka tu dah laban ne kai ngumbai kita nadai uhh nujah mayuh menua ba senentang pengidup kita mindah kin kitu bisi lapa nyenda tang meh engka kita nadai hari betusi ke inya. Nyadi ngaku empu utai ke nyala udah dasai ka aku uhh ba senentang utai ke nyelai baka tuak tu tadi. Bisi di sekali munya dalam taun 1979. Aku tu nemuai bejalai ka pengawa ngagai ulu Batang Rajang uhh sebelah Mengiung sebelah Gat meh iya mayuh bengkah endur. Nyadi sekali aku begulai enggau niang Penghulu Jimbun suba. Penghulu Jimbun tu orang ke balat bendar ka bungah. Ka bungah ukai semina enggau kitai lelaki tang iya lebih agi ka bungah betundi enggau orang indu. Nemu ka nya bini orang, nemu ka nya anak dara, nemu ka nya sapa sapa. Sigi ditundi iya magang. Orang nya tadi nya aku rindu amat aku meda gaya seregah enggau ulah niang uhh Penghulu Jimbun suba. Nya alai sekali kami masuk ngagai rumah Manggum di Stapang Gat. Bisi orang Stapang kita ditu ba ruai rumah panjai kita itu. Ya nya alai datai kami ba rumah Manggum nya tadi dalam taun 1979 niki dia. Lemai nya tadi udah bebela semua nyu rami. Enda nemu maya inya Iban bedau entu mindah agi mayuh diau rumah panjai. Nya alai uhh utai nya tadi agi bisi enda mukai mukai ga indu siku ba rumah Manggum nya tadi baru tiga hari iya nya udah nikah belaki. Nyadi iya tu landik pantun. Dia kami lalu dibai penghulu nyentang diri tama ngagai bilik sida iya. Bai penghulu Jimbun ke iya. Datai dia nama lalu begau meh orang empu bilik meda kami tama ke iya. Nyadi lalu tuak ke dikena iya nya nikah tiga hari ke udah nya agi mayuh. Tang meh sida iya madah ka tuak nya tadi bangan masam. Enda le irup keno asai ba chala. Ni ti ke masam uji bentai ke dia kami nyepi pia ku niang Penghulu Jimbun suba laban iya nya sigi ta orang munyi ku aku tadi dah. Sigi ta ka bendar betundi. Ka enggai tu udah mantai ke nya malu ku jaku. Tambah bisi temuai ari menua bukai. Eee nama ku malu ku mantai tuak masam. Tuak nya ukai nya racun ne munuh kitai pia neh. Ninga munyi nya tadi uhh dia deh iri ke meh nya ngagai gelas tadi. Kami bisi tiga iku bala kami datai ari Kuching kiya. Iri ke deh nyalu sepi kami enggau indu indu nya enggau laki iya meh. Tang dirup kami tuak nya tadi amat masam ukai bula bula masam. Masam penapat amat te asai buah uhh buah kechala munyi ku orang nya tadi. Irup ai semua mua nya tadi kejemi magang ja nyamah tuak nya masam. Eii nama utai ke masam ke tu pia uji tadi bisi tai ire ke mayuh agi diawa ke kami tu lagi ada nunga iya. Iya empu asuh pantun pia ko niang Penghulu Jimbun suba. Nyadi. Sida iya madah ka indu nya tadi enda sigi landik bepantun. Tang nya meh tudah tuai laban ka baru nikah. Aaa tiga hari ke udah agi malu iya umbas iya gamal. Au nya alai hari nya tadi diumbuk umbuk nyau ka pepuas tadi nya nya meh ku aku laban pengulu Jimbun tu nalah ke enggai ke nama iya udah ngereja utai. Peda aku ada da bantai ke anut dua iti 50 weh. Deh tunga ke iya ba indu dia pantun deh endo ku iya nama nya tusah tu aku nasih nyawa deh. Ngena dua iti not 50 tu, ku iya. Ninga munyi nya bala kami empat uhh iya ke datai ari Kuching pan sama bela bekebengap meda ulah Pengulu Jimbun tu tadi bendar amat iya nya meransang indu nya bepantun. Lama kami sebuat perening peda udah nya tadi enda berasai duit ada ngeruk ka. Ngeruk semua not 50 magang udah nya kami empat dah 200 tambah ngagai Pengulu Jimbun 100 300 meh ada da surung ngagai semak serungkung indu nya ke duduk nunga kami dia. Nyau kasih ga meda iya, iya nya sigi nemu bepantun tang nya meh nya tadi laban ka baru udah nikah jarak tudah sigi ka malu meh iya. Nama nya puas ngansak nya tadi. Nyau ujung ujung iya baka manok kitai ke nyabong manok nyulih nicik dulu manok nya tadi baru ngerengka ke iya ka meh mintis. Tang bepantun iya nya tadi bepantun ke kami lima dia uhh dinga ku ada beri iya pantun puji tauka pantun pantun peransang tu tadi. Nya meh kami nya tadi nyuasai kena duduk ba tikai ku dih. Ada da sagu ku iya ngena pantun peransang mula kitai nya dikandung ke indai kitai. Nyentuk ka kitai ada udah kitai ada kitai lalu ke langit kin dayung iya nya begulai enggau Radin. Nya nama utai kena temu nyau datai ba menua orang Panggau din ukai main main ku deh. Apu ku aku udah tembu pantun nya tadi amat berasai. Gidan asai ati din asai ke bisi nambah menua kerat udah dipantun ke indu. Kami perlu ngirup kami empat sama segelas siku nyampau ai gelas nya enam macam kita. Tak dirup enggau semua kami ke dia ngirup magang. Nya aku ngasai ke tuak nya terubah tadi asai buah kechala asai buah maram. Tang lebuh maya nya lebuh kami nyau ngirup iya asai ke bisi diriruh orang ngena gula. Asai ke bisi dichampur orang ngena madu ari nyuan. Apu amat betekechup enda berasai ni tuak ke masam nya tadi. Abis lengis dirup kami. Nya ku nemu uhh wai menyadi uhh kita munyi ka aku sigi bisi sigi bisi udah pansa ku utai baka tu tang kan nadai endur kitai becerita. Empa pantun kuasa pantun kitai tu balat amat enti iya nya mangka ba nuan. Nya alai baka nya pantun tu tadi uhh baka enggi mengga tu mantik amat nya ba buri. Kai kitai enda nemu ne lebuh iya ke betimbal enggau uhh aki igara nya tadi ti bangat kediri bisi meh endur ngadu kedi nya pia ku iya ne pia ku mengga ai. Pantun nya tadi bangat kai memain sama bela empa iya ba pangan diri. Ya aku ti nyau limpang mimit ngenang kitai ke ngirup bepantun da ukai aku ka uhh masau jam ngambi jam kitai ditu tang uhh nusi ngan kita sekeda utai ke udah nyadi mayuh utai bukai uhh nyu munyi ke madah kediri aku tu suba maya bejalai kiya kiya. Baka charik sebelah uhh sebelah lengan sebelah nya dek keramak orang. Udah meh charik baju uhh digasak ke orang. Udah meh udah disepi magang nya ukai utai jai nya orang gawa deh tat ka aja meh kitai. Ngai nyadi ga laban nya ik tebal agi ngan tadi orang indu ngereja utai nya empa pengawa uhh deh tanjah orang ngena. Ai bisa dalam butul udah meh inya butul uhh ai bisa bisi suba maya orang di batang ai ke mayuh bendar nerima duit ari hidro sida iya maya nya suba. Iya ngirup. Au lebuh maya makai enda ngirup ai amat orang menua nya suba. Endang tak nya kena orang ngirup. Kena orang betabas. Ai iya ke segi empat nya tadi aku enda ingat ke nama brand ne utai nya suba nya ka baka asai ke bisi chap kuda asai sepi aku. Butul pelimping empat nya. Ka enggai kitai nitih ke uti orang ke empu bilik tu ai. Titih ka aja meh. Tadi ira agi nyema adi ti nyau terentang nyau semua. Nadai ku enggau ga nemu orang ngidup ka kitai. Ya nya ulah ai tuak. Jadi terima kasih au ngagai kita ke ninga ka cherita tu mimit awak ka bisi uhh dikenang kita utai ke udah nyadi ba aku empu lalu kita pan pia mega. Anang enda kita nya tadi ngemansang ka uti kitai ke betundi ngirup tu ukai ukai reti kitai nya tadi ngayah ka adat basa kitai ngan pangan diri enda pia ku iya. Anang ngelui ari batan iya munyi ku orang iya. Iya umur mas iya badu kitai au. Iya nya alai nya munyi mimit cherita tang enti aku. uhh mantai mansai semua utai ketemu aku nya mayuh enda ari iya. Tang lengka ka nya ila ka maya bisi hari ila dah dia aku nampung iya. Nya alai udah nya tadi udah tembu orang ke ngirup uhh ba ruai antas nya tadi. Dinga enda lama udah nya begau baru ga orang tang ka sekali tu nya din ba ruai ukam. Au nyadi nyadi ukam tu ku cherita tu ai laban iya kena puas ati enda enggau orang bebuti betundi tadi iya ga malu tudah tuai deh dia iya lalu mai orang numbuh ke uti au begagai ba ruai iya empu enggai alah nya tadi ka kena iya nya nimbal malas bala sida mengga ke ba uhh ruai antas ne tadi. Aaa meda ka nya mengga perlu angkat utai ukam tu tadi terlalu angkat iya nanggung ai tuak ti aaa nama nya dalam aaa tajau ari bilik ada da duduk iya da tempuan nya murang tadi orang mayuh da meda ulah. Kam tu ketu nya murah nya mayuh semayuh orang kiya mansang ngagai pengawa ke ditumbuh ku kam nya tadi ba ruai empu. Au enda lama du nya ruai apan lalu penuh ga jemah pengabang jemah sida serumah iya. Iya ga udah uhh sigi dang udah angat udah ngirup tuak iya ke. Nama nya tadi udah bekau pantun buri enggau pantun mengga nya tadi. Ni enda orang nya nyepenuh enggau mansang kiya. Nya meh sida ke belaban ngirup nya. Ukai ukai mangkuk agi nemu deh. Tang meh nyau nunga pasu sida nya tadi iya. Ni ke nemu pasu ukai nyemit ne. Dini bangat orang pandang aja ke kering ngirup. Kitai tu tegar meh. Pia ku tudah ukam bechakap ba ruai empu bejaku iya tu tadi nyindir menga. Nyadi menga tu enda enggau orang ngulu ngagai ruai ukam. Iya tu udah bekau ke ngirup tadi lalu ngali kediri deruai iya. Nyangka pala iya ka bisi sebening kini udah ke ngirup tuak ke pantun ke buri nya tadi. Nama agi da sida ukam ke ngirup dia abis ba tajau sigi kawa ba tajau sigi nyau dua tajau udah abis dia deh ukam tu lalu bejaku iya. Kitai sebuat anang bebeguai pulai ah. Agi mayuh ai tuak da bilik dia kena kitai betundi bebuti. Anang irau ke tuak kita nyengka tuak ku da bilik dia. Jadi diatu aku ka mai kita begagai da kitai sama bela nguji nguji ka pengering enggau penegar kitai. Awak ka kitai sama meda iya ku iya ninga iya nyebut diri nya tadi dia dih orang lalu enda munyi orang. Baka ni ko chara nguji ka pengering enggau penegar nya ka ka diperati ka orang. Sida enda nemu deh nama bansa uti da bai ukam tu bantai ke iya ba ruai dia. Nemu nya bibat kini, nemu main apa batak lampung kini. Sida sama enda nemu mega. Udah nya dia ukam lalu mai lima iku orang tama ke bilik. Iya meh sida pansut ari bilik baru tadi. Peda deh sida nyau reringkuh nanggung bedil temaga siti. Nyadi ku cherita bedil nya besai ah. Besai ari pala. Bedil nya enda ulih apai ukam iya ke benama Ujai lebuh sida iya ngayau ngayau badang di Ulu Enseriban pati ai mekam. Iya meh bedil nya tadi dengkah ke sida deruai sepi meruai berinyut ku jaku empa pemerat bedil nya. Tak asai ke deka tekerap uhh ruai dia jamah bedil nya tadi empa pemerat iya. Nyadi kitai mayuh kitai banyak semua kitai ke ditu. Tu meh bedil nya ulih nia apai aku menya lebuh serai ngalah ke badang. Sapa ari kitai ditu tekatung ke bedil tu empu iya nadai meh jaku nya. Kedi ulih nanggung iya ka kedi nya singkung pelung ka kedi apai orang, orang bujang anak mit pun ti ulih nanggung iya empu meh bai pia ku kam. Ku ati ukam din sigi nadai siku orang ulih nanggung bedil nya. Nya kebuah iya bejaku mansut ke jaku munyi nya iya nya berani uhh berani changka laban iya nemu bedil nya sigi enda ulih tanggung orang siku pia ku ati iya. Tambah mega. Iya ke bendar iya agi deka nguji mengga. Agi deka meda pengering enggau penegar iya. Iya nyelai ba tusun ke 31 tu kitai sama bela ngetu ditu dulu au anak gui anak anak gui ninga ka pasal tudah ukam tu. Iya ke ka malas. Ngadu ka pengerami ba ruai iya empu lalu mai orang nya bepekit nanggung bedil ke ulih apai iya ujai lebuh maya sida ke ngayau badang kelia. Ok nangka tu dulu nganti kitai betemu baru ba tusun ti ke 32. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita. bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya tunga teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengenda ini inda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat.